Khoroksa class 10 o porioi tongnai bwrwi boni khoroknwi best friend tongo o khorokni best friend hinkhe borok bibi bahanok hinkhe o bibi bahanok o bini dol no invite rwkha borokni nogo twlangwi mairok charikha mairok charima jagao biti rok sapului bono puila hwnkha hinkhe kha siya khlaiwi hilengrwi tonikha aboni yagulo kheno o bibi bahanok rok bini bwta no nuhunwi o bini dol no romphereoi kha tei o romphereoi mani video rok joto o bibi bahanok boni mobile o capture khlaina rwkha tei paithago hwnkha hinkhe o video no phunogwi no o bini dol no blackmail khlaikha phaidi hinkhe saiman laiya no o story ni joto kok rok tamo wngkha puilani simi mamla wngkha 14 February 2024 ni Bareilly ni Nawabganj ilakani kaisa para o 14 February o borokni school o kaisa annual function wnggo tei o annual function rok baibai akabaiwi khorokni bibi bahanok borok to Muslim samuday ni haifano borok Hindu rogo bisi tongo Hindu borok rok bai hinkhe boni best friend tongo o bibi bahanok ni bono sao Hindi tini chini nogo chai nasta rok khlai laiyano hinui jabardasti khlaiwi bono Hindi hinui romwi tlangkha thangya hinui tongphano o bini best friend haikhe no bono jabardasti khlaiwi romwi o bibi bahanok rok Muslim rok bong nogo tlanglai thanglaikha nogo tlangwi thangmani yagulo o bibi bahanok rok boni best friend no jabardasti khlaiwi chamung rok rwkha hinkhe haifano o boni dol je borokni nogo phainai chaya hinui mana khlaiwi tongo haifano o bibi bahanok rok jabardasti khlaiwi maya khlaima haikhe dagikha tei amo haikhe no o bini best friend bo chakha borokni koktwi no chamani yagulo kheno chamani koyek minute por hinkhe no boni sorio tamo hai wngjagwi phaikha thono muchungma haikhe hinkhe koyek minute ni yagulo kheno bo thono muchungjak mangno art jaga no lengwi thangkha hinkhe no saimankha o chamungni jagao biti sapoljak haini bagwi no lengkha hinui tei o biti sapolnai keboya borokni no best friend o khoroknwi bibi bahanok tongnai rok tei jephuru lengwi thangmani yagulo kheno o bibi bahanok rok bini khoroksa bwta tongo o bwta no nuhunkha borokni nogo nuhunwi je bono romphereoi hin samani obo haikhe no kok sakha tei o bini bwta bo o boni best friend no rompheremani o video rok joto bibi bahanok capture khlaina rwkha boni mobile o o bibi bahanok ni je bwta joto duskram khlai paimani yagulo kheno o bwrwi amsuk jorao phano sijayakho tei koyek ghonta ni yagulo sijabaimani yagulo jephru bo nogo bwchai thanani naikha aboni no o bibi bahanok rok boni mobile o je capture khlaina rwkmani video o video no phunukha tei phunugwi saka nwng o paper no twiwi kebono phano saka hinkhe o video no viral khlai rwnai school o joto jaga no phunugwi rwnai principal tei nini ma baba tei nini relatives ni mobile bo sogwinai hinui blackmail khlaikha aboni yagulo kheno o bwrwi nogo thangpaikha kaptwui no nogo thangwi akoi